Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu yake. Unduna wa zaumoyo wayamba lero ntchito yopereka katemera wa kolera maboma 8. Bungwe la NEEF lati lapereka 34 billion kwacha ngati ngongole kwa Malawi kuyambira Februwale chaka chatha. Nthambi ya maboma yona ntchito za madzi yati kusowa kwa bodi kwasokoneza ntchito zake. Zamasewero, osewera ankhonya ya manja ndi miyendo mdziko muno apita ku Zimbabwe kukachita masewero opimana mphamvu. Tili ndi izi ndi zina zambiri, mukhale pomwepo. Tiyambe ndikuti unduna wa zaumoyo wayamba lero ntchito yopereka katemera wa kolera m'maboma ena mchigawo chakummwera komwe nthendayi ikufala. Ntchitoyi ichitika kwa sabata 2 ndipo maboma 8 kuphatikizapo Nsanje, Chikwawa, Machinga ndi Blantyre ndi komwe anthu alandire katemerayo. Bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund lati kuyambira mwezi wa Februwale chaka chatha mpaka May 2022 lapereka 34 billion kwacha za ngongole kwa anthu mdziko lino. Koma olankhula pa momwe chuma chikugwirira ntchito ati zambiri zikuyenera kuchitika kuti wopeza ngongole akhale ochuluka. Kalata zomwe NEEF yatulutsa zati 90% ya ngongoleyi yapereka ku magulu ndipo anthu 105,000 ndi omwe apindula. Kasimaubi ali ndi zambiri mu ripoti. Bungwe la boma lobwereketsa ngongole za business la NEEF lati kuyambira mwezi wa Februwale chaka chatha mpaka Meyi chaka chino lagwiritsa ntchito 34 billion kwacha popereka ngongole kwa anthu 105,000 omwe 70% mwa iwo ndi amayi ndi achinyamata. Ofalitsa nkhani za bungwe la NEEF a Whiton Kapasule watiuza kuti 90 mwa anthu 100 aliwonse omwe atenga ngongolezi atenga ngati gulu. Pofika pano pa mwezi uno wa May 2022 tagawa ndalama zokwana ngati 34 billion Malawi kwacha kwa anthu oposera 105,000 dziko lonse la Malawi. Maboma onse 28 tafika ku boma lina lonse tagawa ndalamazi ndipo constituency iliyonse tafikako tagawa ndalamazi. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wati nkhani ndiyopereka chilimbikitso, koma wati NEEF ifotokozenso mmene ikugwirira ntchito popereka mayankho ku mavuto monga andale kulowerera komanso kuchedwa kupereka ngongolezi kwa oyenera. Ndi nkhani yabwino kunena kuti Amalawi ambiri tsopano mwina akupindula ndi ngongole imeneyi. Tikamaona manambala amene akutchulidwa awa mwina nzothandiza ndithu kunena kuti Amalawi ambiri akupindula, komabe tikanakonda kunena kuti mwina Amalawi ochuluka kuposera pamene zililipa apindule ndi ngongoleyi, mwina posatengera kunena kuti akuchokera chipani chiti, akuchokera mbali iti. Koma kumbali yake bungwe la NEEF lati likugwira ntchito ndi magulu oyendetsa ntchito zachitukuko monga VDC ndi ADC poonetsetsa kuti okhawo oyenera akulandira ngongolezi. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Pomwe patha pafupifupi miyezi 2 boma litakhazikitsa ndondomeko ya ntchito yokopa alendo, unduna ona izi wati ntchito zambiri zomwe zili ndondomekoyi zapita kale kwa amalonda omwe akufuna kugwira ntchitoyi. Nduna ya zokopa alendo a Michael Usi yati panopa kampani zambiri zakonzeka kuyamba ntchito zawo, koma kuchedwa kwachitika kuti boma lithe kugawa ntchitozi. Ausi amalankhula izi ku Cape Maclear ku Mangochi la Mulungu pa msonkhano wozindikiritsa anthu za ndondomeko za ntchito zokopa alendo. Rafael Mlozo ali ndi zambiri. Mwezi wa April 2022 President Lazarus Chakwera anakhazikitsa ndondomeko yakayendetsedwe ka nkhani zokopa alendo ya zaka 10 kuti dziko lino litsatire kuchokera pano mpaka na chaka cha 2042. La Mulungu nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi anali ku Cape Maclear mboma la Mangochi komwe amakazindikiritsa anthu za ndondomekoyi, ponena kuti ndondomekoyi kuti ikhazikike ikufunika kuti anthu eni ayidziwe ndi kukhala patsogolo, kwa pali nkhani zina monga ngati za malo, chikhalidwe ndi zina zambiri zoti zichokere kwa anthu eni ake. Komabe Ausi anati pakali pano ndondomekoyi amalonda ambiri ayithamangira ndipo ndiokonzeka kuyamba ntchitoyi. Zimene zimanenedwa mbuyo nkusachitika zimene ndifuna kuti tithane nazo, kuti tizilankhula zimene tingathe kuchita. Moti tikulankhula pano ma project ambiri amene ali m'buku limene lolo Atomeredwa kale ndi azungu ndi anthu ena ochokera kunja ndi ena somo muno kuti agwire ntchito. Tikuchedwa ndi ifeyo kumbali ya boma, ndiye tifuna tithamange kuti izi zichitike. Mfumu yaikulu Namkumba ya mderali inati anthu mderali ndi okonzekanso chifukwa akuzindikira bwino kuti ntchito zokopa alendo zidzasintha moyo wawo. M'malo mwa ZBS, Wafa Mlozowa. Kugawanika kupitirira mchipani cha DPP pomwe atsogoleri ena a mchigawo chakumpoto atsutsa maganizo oti a Peter Mutharika adzayimire chipanichi pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko mchaka cha 2025, pomwe gavanala wa DPP mchigawocho a Akim Mwanza wati ganizoli linadza kamba kuti a Mutharika ndi okhawo angathetse mavuto azachuma mdziko muno. Ndipo mkulu woona kayendetsedwe kachipanichi a John Nyirongo wati ganizoli ndi la atsogoleri ochepa osati onse mchigawocho. Katswiri za ndale George Chaima wati sakudabwa kuti kugawanikaku, koma wati kubweretsanso Mutharika siganizo labwino kamba kuti akula. Tindi ripoti la Western Gota. Pomwe maganizo akukula mchipani cha DPP osankha Peter Mutharika kudzachitsogolera pa chisankho cha mchaka cha 2025, kugawikana pa nkhani kwabuka mchigawo chakumpoto, kusonyeza kuti ena sakugwirizana ndi maganizowa. Gavanala wa chipanichi a Akim Mwanza watiuza kuti ganizoli linadza popeza a Mutharika ndi okhawo omwe angakonze chuma cha dziko lino chomwe chikusokonekera, motero adzatengera ganizoli ku msonkhano waukulu. Anali anthu Amalawi omwewo amanena kuti Professor Peter Mutharika wakula. Anali Amalawi omwewo amene ananena kuti tibweresa achinyamata. Achinyamata abwera ndi amene ali pampando. Kunja uko kuli chani? Moto okha okha. Koma mkulu woyendetsa ntchito za chipani cha John Nyirongo wati anthu omwe akuchita izi akuonjezera kugawikana mchipanichi, ndipo kuti anthu ochepa okha ndi omwe apanga ganizoli lomwe silikuyimira chigawo chonse. Chipani cha DPP chikanakhala chikuvomereza, akanaitanitsa msonkhano kusiyana ndi kubwera ndi anthu awiri atatu kupanga chiganizo chimene chocho NGC sinakumanepo ya Northern Region. Katswiri pandale George Chaima wati kubweretsanso a Mutharika omwe wati akula si ganizo labwino, popeza anthu amatengerapo mwayi munthu akakula wochita zomwe akufuna. Tizidziwa kuti pamene munthu akukula, mphamvuso zimanka zichepa, nzerunso zimanka zichepa. Komanso tizizindikira kuti anthu ena akamasankha munthu, akaona kuti ndi wamkulu, amangofuna kuti atengerepo mwayi pakufoka kwake kuti iwonso azichita zimene akufuna opanda kuwatsutsa. Kumayambiriro kwa mwezi uno, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Mchacha analengezanso nkhaniyi ponena kuti m'mayiko ena muli atsogoleri achikulire kuposa a Mutharika omwe anati kusankhidwa kwawo kudzayanjanitsa chipanichi. Malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Katswiri wa zandale George Phiri wachenjeza kuti ganizo la bungwe la mpingo wa Public Affairs Committee, PAC, lofuna kuti atsogoleri akale azithandiza kupeza njira zotukulira dziko lino silipindula ngati sipakhala chidwi kumbali zonse. Aphiri auza Zodiak kuti mwa nthawi yayitali atsogoleri akale akhala asakufuna kuthandiza pakayendetsedwe ka dziko. Ati posafuna kukhala nawo mbali ya kupambana kapena kulephera kwa mtsogoleri yemwe akulamulira nthawiyo. Kuchokera ku Chiradzulu, nayu Elijah Pompo. Pomaliza pa mkumano omwe bungwe la chipembedzo la Public Affairs Committee, PAC, linali nawo ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika ku nyumba yake ku Mangochi, komwe mtsogoleriyu analangiza boma kuti likhazikitse ndondomeko zapadera zomwe zingathandize kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake, bungwe la chipembedzoli lalengeza kuti lili ndi malingaliro ofuna kukumana ndi atsogoleri ena opuma a dziko lino ndi cholinga choti akambirane momwe atsogoleri opumawa angapitirize kuthandiza dziko lino pa chitukuko nthawi yomwe akupuma. Koma katswiri pa ndale George Allan Mphiri wati ngakhale kuti ganizo la PAC lili labwino, iye anati akuluakulu a mipingowa sakwaniritsa zolinga zawo ngati atsogoleriwa sakhala ndi chidwi pa nkhaniyi. Katswiriyi anati atsogoleri opuma a dziko lino amasiya kukangalika pa zinthu zokhudza dziko lino akangochoka pa mpando, kuopa kuti angatenge nawo mbali pakulephera kapena kupambana kwa mtsogoleri yemwe akulamulira nthawi imeneyoyo. Zimene ali kuchitazo ndi zinthu zabwino zoyamikirika, kusintha kutengera munthu payekha mmene waonera kuti kodi ine ndakhala bwanji ndi anzangawa. Tikhoza kunena kuti ee, tiyembekezere kusintha, koma zitengera kuti munthuyo payekha akuchimva bwanji. Posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anatumiza atsogoleri opuma Dr Bakili Muluzi ndi Dr Joyce Banda kuti akakhale nawo pamwambo oyika m'manda atsogoleri akale a m'mayiko a Zambia ndi Kenya. Ndine Elijah Phompho, mwana wa Zodiak, ku Chiradzulu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posachedwa pa zikatha izi. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Takulandiraninso popitirani nkhanizi tintionenso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wayamba lero ntchito yopereka katemera wa kolera m'maboma 8. Bungwe la NEEF lati lapereka 34 billion kwacha ngati ngongole kwa Malawi kuyambira February chaka chatha. Nthambi ya boma yoona ntchito za madzi yati kusowa kwa bodi kwasokoneza ntchito zake. Zamasewero osewera ankhonya ya manja ndi miyendo mdziko muno apita ku Zimbabwe kukachita masewero okupimana mphamvu. Tipitirize ndi nkhanizi. Bungwe la National Water Resource Authority NWRA lati kuchepa kwa ogwira ntchito ku ofesi zake ndi malo omwe kuli makina ake kamba kuti palibe bodi yoyendetsa bungweli kusokoneza kagwiridwe ka ntchito zake. Ogwirizira mpando wa mkulu wa bungweli a Oswald Mwamsamali anena izi pomwe wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo wa John Bande amayendera malo a Liwonde Barrage ku Machinga. Imon Piringo ali ndi zambiri. Pamwambowu ogwirizira mpando wa mkulu wa bungwe la National Water Resources Authority a Oswald Mwamsamali ati kuchotsedwa kwa bodi yayikulu ya bungweli mwezi wa April chaka chino kukukhudza ntchito za bungwe lawo kamba koti akulephera kulemba anthu ogwira ntchito owonjezera m'maofesi komanso malo omwe makina awo ali. Amwamsamali atatsala pang'ono kukhazikitsa ofesi yokhazikika yoyendetsa malo a Liwonde Barrage, koma ati kuchepa kwa ogwira ntchitoku kukusokoneza ntchitoyi. Iwo ati akulephera kuchita ziganizo zina kamba kosowa akuluakulu a bodi ndipo apempha unduna wa zamadzi ndi ukhondo kuti ukhazikitse bodi posachedwa apa. Wafotokozera nduna kuti nkhani yayikulu imene yutivuta in our operations ndi the absence of the NWRA board of directors. Ndi anduna atilonjeza ndithu kuti boma luyang'ana pamenepo and any time very soon boma litulusa ndandanda wina wa ma board of directors kuti atithandize kuyendetsa ntchito imene. Amwamsamali atsutsa kuti pali kusamvana pa yemwe akuyenera kuyendetsa malo a Liwonde Barrage pakati pa bungwe lawo ndi bungwe la Egenco ponena kuti akugwira ntchitoyi limodzi. M'mawu ake wachiwiri kwa nduna yoona za madzi a John Bande ati akudziwa za mavuto omwe ali ku bungwe la National Water Resources Authority ndipo posachedwa apa akhazikitsa bodi ya akuluakulu a bungweli. Ikufunika staff kapena ogwira ntchito yake ophunzitsidwa bwino komanso bodi yake tiyena kufulumiza tipange nsangansanga ikhale ndi bodi yoyendetsa ntchito zimenezi koma agwira ntchito yabwino chifukwa amenewa ndi amene amaonetsetsa kuti madzi amene tikupangira magetsi kukapichira ndi kwina aziyenda mwakuti akumachokera ku nyanja. Bungwe la National Water Resources Authority analikhazikitsa pansi pa lamulo la Water Resources Act la mchaka cha 2013 ndi cholinga chofuna kuyendetsa kasamalidwe ka madzi molingana ndi maufulu a Malawi. M'malo mwa Zodiak kuno kumachinga ndine Imon Pilingu. Aneneri azipani za DPP ndi UDF pazachuma mnyumba malamulo apempha boma kuti lipeze akatswiri odalirika omwe azakwanitse kunyengerera bungwe la zachuma pa dziko lonse la IMF kuti liyambenso kuthandiza dziko lino. A Joseph Mwanamveka a DPP ati boma la tonse liyike chidwi kulimbikitsa njira zochepetsera kusakaza chuma pomwe a Nedson Poy a UDF ati boma liyenera lithane ndi mchitidwe otulutsa ndalama zakunja mwachisawawa. Bungwe la olemba ntchito Employers Consultative Association of Malawi lati sikugwirizana ndi ganizo loti malipoti oti oyambira malipiro Oyambira ogwira ntchito awonjezere ndi 75% ngati njira imodzi yofewetsera moyo wa Amalawi pamene mitengo ya katundu ikukwera tsiku ndi tsiku. Mkulu wa bungwe la ECAMA, a George Khaki, wati kampani zambiri sizingakwanitse kulipira malipiro okwera chotere kamba kakusokonekera kwa ntchito zamalonda. Elijah Pompo ali ndi zambiri mulipoteri. Mkulu wa bungwe la anthu olemba ntchito, Employers Consultative Association of Malawi, George Khaki, wati kuonjezera malipiro ochepetsetsa anthu ogwira ntchitowa panopa kukhoza kugwetsa ntchito za kampani, kamba kuti chuma cha kampani zambiri chalowa pasi, makamaka chifukwa cha nkhondo yomwe ilipo pakati pa maiko a Russia komanso Ukraine, komanso kamba ka mliri wa COVID-19. Iye anati ntchito za kampani zikasokonekera, amavutika kwambiri ndi anthu wamba. Ntchito za mafactory ndizopanga zinthu zichepa, kusonyeza kuti chuma cha dziko chitsika pansi, komanso ntchito zimene zingakhale pachiopsezo. Kofunika kuti kuganizirapo bwino ndi. Koma mlembi wamkulu wa bungwe la anthu apantchito, Malawi Congress of Trade Union, Madalitso Njolomole, wati moyo wa anthu apantchito ukulimba panopa, kotero kuti malipiro awo ochepetsetsa omwe amalandira pakadali pano a 50,000 kwacha ndofunika kuti awonjezeredwe. Munthu amene ali ndi banja lake la ana osaposerapo 2 pa mwezi, kuti akhale bwinobwino m'Malawi muno, ndoti akuyenera kuti alandire ndalama yosachepera 320,000 kwacha. Tikutha kuona kuti 75 kwacha yonjeza pa 100 kwacha iliyonse sikuti itachita kufika kutali kwina kulikonse yayi. Boma linakweza malipiro ochepetsetsa anthu apantchito kuchoka pa 35,000 kwacha kufika pa 50,000 kwacha chaka chatha, koma bungwe la ECAMA likufuna kuti malipirowa awonjezeredwenso ndi 75 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse, zomwe zidazachititse kuti anthu ogwira ntchito adzalandira 87,000 kwacha ngati malipiro ochepetsetsa. Ndine Elijah Phompo, Mama Zodiak, kuChiladzu. Tsopano tiye tione nkhani za masewero. Ochita masewero a kickboxing mdziko muno akuyembekezeka kupikisana kunja kwa dziko lino koyamba pamene apite ku Zimbabwe. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Kickboxing, Bright Limani, watiuza kuti ochita masewero 7 ndi amene ali pa ulendowu, pamodzi ndi akuluakulu awiri. Malinga ndi Alimani, mpikisano wa ku Zimbabwe ndi othandizira kukonzekera mpikisano wa mu Africa umene uchitikire mdziko la Uganda mwezi wa mawa. Sampanda ali ndi zambiri. Ochita masewerowa awasankha kupita ku Zimbabwe potsatira kuchita bwino pa mipikisano imene inachitika mwezi wa Disemba chaka chatha ku Blantyre, komanso wina mwezi watha ku Lilongwe. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Kickboxing, Bright Limani, watsimikiza za ulendowu ponena kuti wachiwiri wake Benedicto Tsinde ndi Mavuto Before, amene ndi mphunzitsi, ndi amene aperekeza anyamatawa pa ulendowu. Alimani ati uwu ni mwayi kuti akadziwe zambiri za masewerowa pokonzekera mpikisano wa mu Africa mwezi wa mmawa ku Uganda. Mwayi umenewu ndi mwayi wapamwamba kwambiri. Mukudziwira sport yathu ya kickboxing yangomba kumene, ndeno anyamata awo atapasa mwayi oti akaone kunja mmene anzawo amapangira zinthu, komanso ndi kuti no iwowaso zikathandiza makamaka stamina, ukadaulo wawo, mapangidwe awo a zinthu, komanso machitidwe awo ngati kickboxer, zimene zidzathandiza kwambiri kuti akapita ku Uganda mwezi wa mawa mwina akachite bwino, chifukwa kumene koko akakumana ndi anthu ambiri ochokera maiko osiyanasiyana Africa. Ndeno tikamaona chonchi, tikuona kuti tikupita kutsogolo kwambiri, kuli mipikisano ingapo kutsogoloko. Ochita masewerowa ndi Chikondi Siwo, Nelson Kuchona, Mike Mwaliwimba, Dave Makoko, Eric Sokwane, Hastings Jairos ndi Elizabeth Nota. Masewero a kickboxing amakhala ogwiritsa ntchito miyendo komanso manja pomenyana. Masewerowa anayamba mdziko muno kumayambiriro a chaka chatha. Timu ya Big Bullets tsopano ndi yomwe ikutsogolera TNM Super League pomwe yagonjetsa TN Stars ndi zigoli 2-0 pa bwalo la Kasungu dzulo. Bullets tsopano ikutsogola ndi mapoints 2 pamwamba pa Blue Eagles, pomwe iyi ndi mapoints 29 pa masewero 10 omwe yasewera. Bright Kanyama ali ndi ripoti. Timu ya Nyasa Big Bullets tsopano yabwera pamwamba pa TNM Super League kutsatira pomwe yagonjetsa TN Stars ndi zigoli 2-0 pa bwalo la Kasungu. Patrick Mangolo ndiye amene anagoletsa zigoli 2 yekha. Chigoli choyamba chinabwera pomwe otseka kumbuyo a timu ya TN Stars analakwitsa, pomwe chachiwiri chinabwera pomwe Gomezani Chirwa anathamanga ndi mpira kuchokera mchigawo chake chomwe ndikumpatsira kuti agoletse, kuti maserowa athere kukomera Nyasa Big Bullets ndi zigoli 2-0. Zotsatirazi zachititsa kuti TN Stars ikhale kuti sinapambaneko pa khomo pake pomwe pa bwalo la Kasungu, koma akwanitsa kupambana masewero 2 koyenda. Mphunzitsi wa timu ya Nyasa Big Bullets, Kalisto Pasuwa, wati ngakhale timu yake yachita bwino, koma akuti osewera ake akumaonetsa kuti sakumachita bwino chigawo chachiwiri, zomwe waziona m'masewero atatu omwe apitawa. Wachiwiri kwa mphunzitsi ku timu ya TN Stars, Honest Nkhwazi, anati ngakhale osewera ake agonja, komabe anaonetsa kuti ali ndi kuthekera kuchita bwino m'masewero ngati momwe anachitira chigawo chachiwiri. Pamasewero ena, Dedza Dynamos yagonjetsa Moyale Barracks ndi zigoli 2-1 pabwalo la Mzuzu ndi zigoli 2 zomwe anagoletsa Charles Chipala yekha, pomwe Mighty Wanderers yachoka ndi mapoint onse 6 mchigawo chakumpoto pomwe yagonjetsa timu ya Rumphi United ndi zigoli 4-0, pomwe loweruka inagonjetsa timu ya Ekwendeni Hammers ndi zigoli 2-1 pabwalo la Rumphi. Silver Strikers inachita kuchokera kumbuyo kuti ifanane mphamvu ndi timu ya Sable Farming, pomwe matimuwa agoletsana zigoli 2-2 pabwalo la Mulanje Park. Malo mwa Zodiac, ndine Bright Kanyama. Mu nkhani zina, anthu ochuluka awasamutsa mnyumba zawo m'madera ena mchigawo cha KwaZulu-Natal ku South Africa pamene madzi akusefukira kachiwiri mderalo. Anthu ambiri anafa pa ngozi ngati yomweyi mchigawo chomwezi watha. Mvula yamphamvu yakhala ikugwa mchigawo cha KwaZulu-Natal kumathero a sabatayi, malinga ndi nyumba yofalitsa nkhani ya News 24. Mfumu mzinda wa mchigawocho, Amkolisi Kaunda, ati pakadali pano sizidadziwike kuti madziwa asautsa anthu ochuluka motani. Ndipo aponso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayonso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wayamba lero ntchito yopereka katemera wa kolera m'maboma 8. Bungwe la NEEF lati lapereka 34 billion kwacha ngati ngongole kwa Malawi kuyambira Februwale chaka chatha. Nthambi ya boma yoona ntchito za madzi yati kusowa kwa bodi kwasokoneza ntchito zake. Ndipo mzamasewero, osewera ankhonya ya manja ndi miyendo mdziko muno apita ku Zimbabwe kukachita masewero opimana mphamvu. Tili ndi zambiri pa tsamba lathu la intaneti, zodiakmalawi.com. Panali ndine Robert Kaluwa, mwakoma nonse.